Dat moet ze weten, hè? Attention Sophia, faut lever tes pieds. No la iba a terminar porque era demasiado ambicioso. Ya. Ay. Ahora. Siéntate. Aquí te amo.
Sí, lo que hace esta palmera. Pasando, pasando. Bon, je t'en mets trop longtemps. Nous, on a voulu, c'est mort, c'est pour ce soir. Ils n'ont rien voulu savoir. Ti ha ragione mia sorella. Ah, Poi io mi ricordo che c'era sì, dove le stelle, quella stella di cristallo. Vediamo? Thank you.